Jaga wudhu. Ustaz Abdul Somad, kami tadi dari hotel dah berwudhu, terus sampai ke sini batal pula. Tak apa. Bukan makna kata saya jaga wudhu ni ditahan hingga muka biru. Kita dah usaha. Bila dia batal, maka kita sudah dicatat sebagai orang yang berniat berwudhu. Ustaz Somad ni pandai bercakap ajalah. Adakah Ustaz berwudhu? Alhamdulillah. Sebelum ke sini tadi wudhu dulu. Masih ada Ustaz wudhu? Rasa-rasanya ada lagi. Jaga wudhu. Sebab apa? Bila kita dalam wudhu, malaikat selalu mendoakan kita dengan dua doa. Apa kata malaikat? Allah maghfir lahu, Allah marhamhu, Allah maghfir lahu, Allah marhamhu, Allah maghfir lahu, Allah marhamhu. Rahmati dia, ampunkan dia, ampunkan dia, rahmati dia. Sampai wudhu kita batal. Maka jaga wudhu, jangan sampai batal. Batal wudhu, ambil wudhu lagi. Saya ragu Ustaz, dah batal ke tak batal? Bila kita sedang sembahyang, datang setan berbisik, wudhu engkau batal, wudhu engkau batal, wudhu engkau batal. Maka kata Nabi, jangan engkau batalkan sembahyangmu sampai ada engkau dapati dua. Pertama, hatta tasma'a sautan, kau dengar suara. Yang kedua, au tajidarihan, atau kau cium bau. Ada suara atau cium bau. Sebab ada tak bersuara, baunya luar biasa. Muka surat 13. Jangan ada waktu kosong daripada zikir. Jadi sebenarnya doa-doa yang diajarkan tok guru kita selama ini, itu sebenarnya zikir. Bangkit tidur, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Zikir. Selepas itu kita bangkit tidur, masuk ke dalam toilet, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Zikir. Nak keluar, ghufranaka, zikir. Tengok muka ada cermin, Allahumma kama hassanta khalqi fahasin khuluqi, zikir. Tengok makanan, bismillahirrahmanirrahim, bismillah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar, zikir. Jumpa kawan, assalamualaikum, zikir. Ada juga setengah orang ni jumpa kawan, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Apa? Jumpa kawan, assalamualaikum lah. Iza laqitahu, kalau kau jumpa, fasallan alaih, mulut menyebut, hati mengingat. Itu mana zikir? Ustaz Somad, sebenarnya yang mengingat itu mana? Hati ke kepala? Sebab saya bila saya ingat selalu saya tiga pendapat. Yang pertama mengatakan mengingat itu di hati. Yang satu pula mengatakan mengingat itu di kepala. Yang satu lagi mengatakan mengingat di kepala, merenung di hati. Tapi saya pakai pendapat yang menggabungkan, combine antara keduanya. Berawal dari hati, naik ke kepala, turun ke telinga, ke mata, ke darah, ke daging, ke semuanya. Akhirnya semua mengingat. Berawal dari hati, naik ke kepala, ke mata. Makanya yang pertama kali lalai, hati. Selepas hati lalai, telinga. Selepas telinga lalai, mata. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Semua berawal dari hati. Makanya Nabi minta hati. Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari nura. Dari sini naik. Alladzi waswisu fi sudur. Bukan sudus pun. Setan berbisik bukan di sini. Alladzi waswisu fi sudur. Setan berbisik di dada. Dada yang mana? Kiri, kanan, bawah, atas. Yang mana? Dijelaskan oleh hadis. Ala fil jasadi mudghah. Dalam badanmu itu ada segumpal. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau yang segumpal itu baik, dia yang lain ikut baik. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, yang lain ikut rosak. Di mana yang segumpal itu? Sebelah kiri. Dua jari di bawah, berdegup, berdetak. Cuba rasa. Masih ada berdegup? Kalau tak ada, kain kapan dah siap.
Ngedegup, berdetak. Orang kalau hatinya tenang, degupnya normal. Tapi kalau susah hati, ala bizikrillah, dengan banyak-banyak berzikir mengingat Allah, tatmainnul qulub, maka hati menjadi tenang. Sebetulnya mana yang betul nih Ustaz? Yang segumpal tu jantung ke hati? Sebenarnya jantung. Sebab hati itu yang dia dua. Maka disebut ulu. Orang Singapura nyebut ulu hati juga. Sebab ada orang sebut ulu sungai. Ulu hati sini pangkat. Sedangkan yang di kiri jantung. Tapi jangan kita kelahi, sebab ini kita gabungkan sajalah dua-duanya. Apa itu? Jantung hati. Mengapa dia sebut jantung? Sebab bentuk dia macam jantung pisang. Besarnya sebesar genggam. Kalau orang tu badan dia tegak, gemuk, maka besarlah jantung dia. Jantung Abdul Somad sebesar. Bila dia berhenti, mati, selesai. Jantung. Kata Nabi, asal dia elok, yang lain ikut elok. Makanya kita dengar, si fulan ke mana dia sekarang? Mati. Sebab apa? Sakit jantung. Mana ada si fulan kenapa? Sakit. Sebab apa? Sebab sakit gatal. Sakit jantung. Asal elok jantung, elok yang lain. Sebenarnya ni mana kiasan. Orang Melayu sebut jantung sebab bentuk dia macam jantung. Tapi orang Arab menyebut dia sonubar. Ada buah namanya buah pokok kayu sonubar. Orang Indonesia menyebut sonubar ni pinus. Orang putih menyebut pines. Sonubar. Orang Melayu menyebut hati sonubar. Sanubar. Sebab bentuk dia macam buah sanubari. Itukah dia? Itu yang zahir. Sedangkan yang dimaksud Allah adalah yang batin, yang tak nampak. Allah Ta'ala yang tahu. Nah, itulah yang kita tenangkan dengan banyak berzikir. Kita jaga wudhu. Jangan ada waktu yang kosong daripada zikir. Orang beriman itu diamnya pikir, geraknya zikir. Kalau dia bergerak, zikir. Kalau dia diam, berpikir. Maka kalau ada kawan puan, kawan tuan di sebelah diam, itu sedang berpikir. Bergerak, zikir. Diam, pikir. Kalau sampai berbunyi, tidur. Muka surat 14. Amal yang paling elok, paling suci, paling tinggi, zikir. Sembahyang itu sebenarnya zikir. Aqimis salata li zikri. Engkau tegakkanlah sembahyang salat untuk berzikir. Tapi zikir bukan sembahyang. Sembahyang itu zikir, tapi zikir bukan sembahyang. Jangan dibalik. Saya tak nak balik esok ke Singapura. Hayya 'alas salat. Pejam mata, zikir. Kau tak sembahyang, cukup dengan zikir. Tak betul. Sebab Nabi mengajarkan syariat. Apa syariatnya? Allahu Akbar. Iftitah, Fatihah, ayat Allahu Akbar. Tak pernah Nabi meninggalkan syariat. Jadi sekarang ni banyak orang kaji-kaji sesat, mengaku tasawuf. Bukan tasawuf, tasawuf. Tasawuf itu bahasa Melayu tersangkut. Tersangkut dalam jerat setan. Kau tak sembahyang? Itu sembahyang di masjid tu orang syariat je. Aku dah sampai makam makrifat ni. Makrifat apa? Tak ada yang paling tinggi makamnya daripada Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mengaku-ngaku makrifat, mengaku hakikat, tapi meninggalkan syariat, tempat dia bukan makam makrifat, makam kubur. Tak sesuai. Nabi-nabi, wali-wali Allah semuanya sembahyang. Nabi tak pernah meninggalkan sembahyang. Tapi rasa-rasanya di Singapura tak ada macam ni. Muka surat 16. Berzikir berarti hidup. Tak berzikir berarti mati. Siapakah orang yang hidup? Orang yang berjalan. Siapakah orang yang hidup? Orang yang makan. Siapakah orang yang hidup? Orang yang bercakap. Kata kita, kata Nabi tak macam tu. Yang hidup adalah orang yang berzikir. Maka kalau tak berzikir berarti mati. Jadi kalau ada puan
punya laki tak berzikir, jadi selama ni dah lama berlakikan zombie. Kalau ada tuan dapat bini tak berzikir, sebenarnya tuan menikah dengan, itulah anak tuan panggil dia mami. Mami return. Hantu. Mohon maaf kalau ada selama ni panggil mami, bukan maksud mami pakai O lah, mami bukan pakai U. Bila kita berzikir, kita hidup. Bila kita tak berzikir, maka kita mati. Maka terus berzikir. Dalam sembahyang zikir, lepas sembahyang astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, subhanallah wa ta'ala wa minka salam, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lepas itu maka zikir. Tadi dua, menyebut di mulut, mengingat di hati. Kadang-kadang mulut kita tak boleh menyebut sebab kita sedang bercerita dengan orang. Takkan kita terus menyebut, mulut tak bercakap. Nanti bila ada orang tanya, awak di mana tazkirah di Batam tu? Jumpa ke dengan Ustaz Abdul Somad? Astagfirullah. Macam mana? Ada kalanya mulut berhenti tapi hati tetap berzikir, mengingat di hati, menyebut di mulut. Muka surat 17. Malaikat-malaikat mencari majlis zikir. Selama ini kita diajarkan malaikat ada 10. Kiraman, katibin, rakib, atid, mungkar, nakir, Jibril, Mikail, Israfil, Israel. Banyak malaikat lain. Yang 10 ni kita ajarkan pada budak-budak supaya dia cepat lekas menghafaz dia. Ada malaikat yang mengantar roh, mengantar roh dari alam arwah ke perut. Nama dia tak bagi tahu. Ada malaikat yang mencari majlis zikir. Malaikat ni berterbangan mencari majlis zikir. Manakala ada malaikat yang dapat majlis zikir, dia panggil kawan dia yang lain. Halummu ila hajatikum. Hai malaikat yang lain, inilah majlis yang kamu cari. Kata malaikat yang lain, kamu dapat. Ya. Majlis apa? Majlis zikir Singapura. Ikut mereka bersama dengan kita. Kita tak nampak. Kenapa kita tak nampak? Bila kita nampak, kita mati. Sebab dia makhluk besar. Dalam Quran disebutkan uli ajnihatin masna wa sulasa wa ruba'. Makhluk bersayap, 2 sayap, 3 sayap, 4 sayap. Bila dia letakkan satu sayap di ujung timur bumi, yang satu sayap ke ujung barat bumi, penuh. Kenapa dunia ini tak penuh? Sebab dia nur. Nur adalah cahaya. Kalau berkumpul cahaya di ruang ini, di bilik ini, banyak cahaya dengan sikit cahaya, tak ada pengaruh, tak ada efek. Sebab cahaya tak mengambil tempat. Beza dengan zahir kulit, dia mengambil tempat. Cahaya tiada mengambil tempat. Oleh sebab itu malaikat adalah makhluk nur.